Shalom, mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si kelengi Tuhan, i ja pe kita ringan paksa genduari enda, erpengarapen kami kita kerina lit i bas keadaan sehat-sehat. Renungan Minggu tanggal 21 Februari 2021, i bas Minggu Invocavit enda, ibuat i bas Kejadin 9 ayat 8 seh 17. Bagenda nina Kata Dibata man banta kerina. Nina Dibata man Nuah ras man anak-anakna, "Genduari Kubahan perpadanen ras kam, bage pe ras sinursurndu, janah ras kasa kai si nggeluh, e me kerina perik-perik, kerina rubia-rubia, kerina si ndarat ras kam i bas kapal e nari. Enda me perpadanenKu ras kam, maka ndigan pe lanai Kucedaken kasa kai si nggeluh alu banjir si mbelin. Ndigan pe doni enda lanai icedaken alu banjir. Tandana maka tuhu-tuhu tetap perpadanenKu ras kam, ras man kasa kai si nggeluh enda me kap. Kutamaken bentehangKu i bas embun, e me tanda perpadanenKu ras doni enda. Sanga Kututupi langit alu embun, jenari teridah benteha, Kuinget me perpadanenKu man bandu ras man kerina asuh-asuhen, maka banjir si mbelin lanai ndigan pe ncedaken kasa kai si nggeluh. Sanga benteha teridah i bas embun, Kuidah e, e maka Kuinget perpadanenKu si rasa lalap nandangi kerina si nggeluh i babo doni enda. Benteha e me tanda perpadanen si Kubahan man kasa kai si nggeluh." Amin. Terjeng jenda renungenta i bas wari Minggu enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, pasti kita pernah megi sada anding-andingen si ngatakenca, "Merpati tidak pernah ingkar janji." Andingen enda ngataken maka nderapati pasti mulih ku karangna. Tapi nderapati e me makhluk si terbatas. Labo ia lalap nehken janjina, ban labo lalap lit gegehna guna mulih ku sarangna. Tapi adi sitatap secara kiniteken, kepeken Dibata pasti selalu tepat janji. Sabap Dibata labo ersibar gegehna. Labo lit kai pe si banci ngambati Dibata nehken padanNa man kerina manusia ras tinepaNa. Labo kurang mesinteng Dibata nengkehken pendilota. Labo kurang gedang tanNa guna mereken pasu-pasuNa. Saja perpulungen si kelengi Tuhan, paksa Dibata ras paksa manusia labo kap seri. Bahan renungenta i bas wari enda e me kap kerna Nuah ras isi jabuna si mbaru denga mentasi sada kejadin si mejin adi ibandingken segedang-gedang perdalinen geluh manusia i doni enda, enda me kejadin si mbelin kal dingen si mesangat dampakna nandangi kerina isi doni enda. Sebab kerina radas, la lit sisana, seakatan Nuah ngenca ras isi jabuna, bage pe si tading i bas kapal e nari ngenca. E maka kenca seh paksana, ndarat me Nuah ras isi kapal e selaku tinepa Dibata si nggeluh denga i doni enda, guna nerusken kai si jadi sura-sura Dibata. Doni enda tantangna dem alu tinepa si erdosa. Kerina enggo ikernepken Dibata erkiteken rawa Dibata. Tapi kepeken perpulungen si kelengi Tuhan, kinirawan Dibata e nge bena-benana pengalemi Dibata. Sebab labo ngenca engkernepken, tapi Dibata ersura-sura guna mpelimbarui kerina isi doni enda. Nuah ras isi jabuna, bage pe rubia-rubia si lit i bas kapal e, e me ipilih Dibata guna menaken kegeluhen si mbaru. Janah si tading e me ndalani rangkaian sejarah keselamaten si enggo irancangken Dibata man doni enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, bas paksa kita ngenanami sada kejadin si la bagi ukurta, mekatep kita ndarami teman si mereken gegeh dingen si netapken ukurta, si mereken kenyamanen man banta. Bage pe kita perlu sada jaminen si mereken ketetapen ukur dingen si petenang pusuhta. Adi sibayangken kita bas posisi Nuah ras isi jabuna bas paksa si e, sibentasi kejadin si luar biasa, la banci lang lit kang sitik lalana trauma si inanami Nuah ras isi jabuna. Sebab bas paksa ia i kapal, banci saja erbera-bera ukurna. Tupung udan e la ngadi-ngadi, mungkin ka nge lit ka nge sitik lalana kebiaren si igejapkenna. E maka erkiteken si e, Dibata piga-piga kali melasken padanNa, guna mpetetapken ukur Nuah ras isi jabuna. Janah salah sada perpadanen si ibahan Dibata, e me bas bahan renungenta wari si sendah enda. Adi bas cakap Karo tangkas kap ikataken maka simbol perpadanen Dibata e me kap benteha. Jadi perpadanen, jadi simbol janji Tuhan nandangi kerina kasa kai si nggeluh i doni enda. Tapi adi sioge bas bahasa Indonesia, ikataken bagenda, "Inilah tanda perjanjian yang Kuadakan antara Aku dan kamu, serta segala makhluk yang hidup, yang bersama-sama dengan kamu turun-temurun untuk selama-lamanya. Busur-Ku Kutaruh di awan, supaya itu menjadi tanda perjanjian antara Aku dan bumi." Kata si nipake e me kap busur. Bagi sieteh perpulungen si kelengi Tuhan, busur e me kap sada alat peperangen si tuhuna si jadi kebiaren nandangi imbang-imbang tupung paksa jadi perang. Sebab banci erkiteken busur, imbang-imbang e talu dingen mate, amin pe jarakna ndauh i bas ia nari. Sebab busur e pasti ilengkapi alu anak panah si ntelap. Janah busur ras anak panah e enggo ipake Dibata guna manah kalak si erdosa seh maka ngaloken ukumen dosana, e me kap kematen. Ikernepken Dibata kerina kasa kai si erdosa i tengah-tengah doni enda. Tapi bas bahan renungenta, kai si ipake Dibata guna ngukum? Jadi simbol si itamaken Dibata i bas embun, janah busur ndai lanai ernali dingen lanai lit anak panahna. Busur si itamaken Dibata e jadi tanda perdamen, seh maka busur si arusna ibiari genduari erbahanca keriahen ukur dingen kedamen man tinepa-tinepa Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi bas bahasa Karo ndai katakenna, busur e me kap benteha. Lit piga-piga hal si banci sialoken, sipelajari arah benteha. Benteha e reh, banci siidah, labo ngenca manusia banci natapsa, tapi kerina rubia-rubia. Labo ngenca i bas sada ingan, tapi ingan si deban pe banci ngidah benteha. Ertina perpadanen si isehken Dibata guna nelamatken doni enda, guna ngkelengi doni enda, e seh man kerina isi doni enda, subuk manusia, bage pe tinepa-tinepa Dibata si deban. Sipeduaken, adi sitatap, rupana benteha e seh kal jilena. Lit mbue warna-warni, seh maka malem ateta tupung natap benteha e lit. Si e ncidahken maka perpadanen Dibata e, e me kap perpadanen si mejile, si mereken sukacita, si mereken pengharapen. Janah si peteluken, benteha e adi siidah sitatap posisina, e me kap bagi penghubung langit ras doni enda. E me jadi simbol perdamen Dibata bage pe doni enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, perpadanen e isimbolken alu benteha, jadi jaminen man manusia ras kerina tinepa Dibata, maka lanai bo perlu lit kai pe si perlu ibiarken i bas kita ndalani kegeluhenta. I bas wari Minggu si sendah enda, Minggu Invocavit enda, minggu si mpersingeti kita, erlebuh Ia ku aku. Perpulungen si kelengi Tuhan, piga-piga banci jadi bahan renungenta, arah bahan renungen i bas wari sendah enda. Si pemena maka kai pe si jadi i bas kegeluhenta, terlebih-lebih kiniseran, kai si la bagi ukurta, adi sirenungken arah bahan renungen wari sendah enda, e me cara Dibata guna memperbaiki, guna memperbaharui kegeluhen i doni enda. Kiniseran, bencana alam, pinakit, e me proses alami doni enda guna memperbaharui dirina. Si peduaken, maka Dibata enggo mereken diriNa guna erdame ras manusia. Labo ngenca nai, tapi e pe teridah sura-sura Dibata e arah rancangen keselamaten si enggo ibahanNa man manusia, man isi doni enda, alu mereken AnakNa si Tonggal guna jadi kahulta. Perdamen e min si tuhuna mabai kita pe maba dame ku bas kegeluhenta. Kita jadi dame nandangi sapih-sapih kita manusia. Kita jadi dame nandangi isi doni enda, seh maka perpadanen Dibata e man isi doni enda la tersia, sebab labo ngenca Dibata nehken padan, tapi manusia pe ngaloken padan Dibata e alu dem ertanggung jawab man Dibata, bage pe man isi doni enda. Janah si peteluken, perpulungen si kelengi Tuhan, Dibata la pernah ingkar janji. Ia la pernah mereken harapan palsu. Ia la pernah mereken harapan kosong, sebab Ia pasti menepati janjiNa sesuai dengan apa yang sudah Dia janjikan. E maka, i bas kita nimai perpadanen Dibata e isehken man banta, arus maka kita saber dingen pentar kita i bas paksa ertima, bagi si Nuah ndai, si nimai padan Dibata isehken Tuhan man bana, lit kesabaren, bage pe ipakena kepentaren si ibereken Dibata man bana. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi selit sekalak pernah ndai sangana natang tuah, pengalamen nimai ketubuhen anak e, e me sada pengalamen si mereken kesabaren, si memerluken ketenengen, bage pe kinigenggengen. Adi sekalak pernanden perlu waktu kurang lebih 9 seh 10 bulan natang tuah. Tapi sekalak induk gajah e perlu 22 bulan untuk mengandung janin gajah sampai gajah itu siap dilahirkan. Sejenis ikan hiu, e gelarna ikan dogfish. Ia ersirip. Ia harus mengandung, menjalani durasi kehamilan selama 22 sampai 24 bulan. Tapi kepeken sejenis salamander alpen di atas ketinggian 1380 meter, ia banci ndalani masa kehamilan seh 38 bulan. Perpulungen si kelengi Tuhan, bagi sekalak pernanden si sangana natang tuah, bage pe rubia-rubia si paksana ndalani kehamilan mengandung janin, menanti pemenuhan janji Tuhan, e bagin dari sikap kepercayaan kita kepada Allah. Amin gia erbage-bage paksana, pelain-lain waktuna, lit tempa masa penundaan. Tapi kesabaren e ituntut, sebab kita selaku kalak si erkiniteken harus tetap menantikan Dia menyampaikan janjiNya kepada kita. I bas Heber 10 ayat 23, kita pe ipersingeti, maka tetaplah sigelem pengarapen si enggo siakui, sebab tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Perpulungen si kelengi Tuhan, padan ras kuasa Dibata e iberekenNa man banta, iberekenNa padan, tapi iberekenNa kuasa, iberekenNa kesabaren, iberekenNa kepentaren i bas kita menanti paksa Dibata, padan Dibata, seh man banta kerina manusia bage pe isi doni enda. Tuhan si masu-masu kataNa, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Terima kasih sudah mengunjungi channel ini. Jangan lupa tekan tombol subscribe, like, dan komen. Juga jangan lupa tekan tombol loncengnya supaya selalu dapat notifikasi. Tuhan Yesus memberkati.